Evet arkadaşlar, bugün sizlere Onarımı 6 Pro bir düşüşün bıraktığı izler. Önce ufak bir siyah leke, sonra kocaman büyümesi ve sağ tarafta çizgi oluşuşunun hikayesini anlatacağız. Müşterinin telefonu cebine koyarken maalesef tutturamamış cebini. Düşme sonucu sert bir zemine dengelerek bu hasar oluşmuş. Tabii ki biz bu hasarı en güzel şekilde, en titiz bir şekilde onarımı sağlayacağız. Onarımı 6 Pro arka kapağını sökerek işlemlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Dikkatsizliğin sonucu Onarımı 6 Pro alan darbe, alan hasarı onaracağız. Kapağımızı söktük gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onarımı 6 Pro titiz bir şekilde çalışıyoruz ki arkadaşlar telefonunuzun iç aksamları herhangi bir toz, herhangi bir leke oluşmaması için gördüğünüz gibi kameralarımızı bantlarla kapatıyoruz. Toz almamasın diye arkadaşlar. Onarımı 6 Pro, Onarımı diğer serilerinin ekran değişimi, anakart onarımı, batarya sökümü ve detaylı bir şekilde nasıl yapıldığını sizlere videoda göstereceğiz tabii ki. Bu videomuza özel de indirim yapacağız arkadaşlar. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olup videomuza like yani beğeni atmanız. Evet, Onarımı 6 Pro gördüğünüz gibi bataryası arkadaşlar. Titiz bir şekilde, profesyonel bir şekilde Onarımı 6 Pro ekran değişiminin nasıl yapıldığını videomuzda detaylı olarak sizlere gösteriyoruz. Telefonumuzun anakartta bulunan vidalarını söküyoruz arkadaşlar. Evet, vidalarımızı tabii ki tek tek söküyoruz ama vida boyutları birbirinden farklı arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bakın siz ev ortamında cihaz onarımı yaparken en dikkat etmeniz gereken püf noktalarından biri ise telefon vidaları arkadaşlar. Telefon vidalarının boyutları hepsi birbirinden farklıdır. Söket ile anakartın olduğu kısımdaki vida boyutları birbirinden farklıdır her zaman. Buna dikkat etmeniz gerekir. Aksi takdirde telefonunuzun anakartına zarar vermiş olursunuz. Yani kısayı uzun yerine ya da uzun kısanın yerine takarsanız telefonunuzda hasar oluşur. Buna dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar. Biz de sizlere detaylı olarak tabii ki videomuzda gösteriyoruz. Evet, sorularınız da varsa bakın sol tarafta iletişim bilgilerimiz var. Türkiye'nin en uygun ekran değişim firmasıyız biz. Her tarafta, her bölgede ürün gönderimi yapabilirsiniz bizlere bu arada. Detaylı şekilde anlatıyoruz arkadaşlar. Detaylı şekilde videomuzda gösteriyoruz ekran değişiminin nasıl yapıldığını. Vidalar bakın farkındaysanız vidalar hepsi birbirinden farklı arkadaşlar. Boyutları da farklıdır. Evet, Onarımı 6 Pro ile ilgili ve diğer modellerle ilgili yaptığımız işlemleri de kısaca anlatayım. İç ekran sağlam olma durumunda ön cam değişimi, anakart yani telefon açılmama durumunda anakart onarımı, kamera bozuk olma durumunda kamera onarımı ve lens değişimleri, kapak değişimleri, şarj soket onarımları, mikrofon onarımları ve benzeri bütün işlemleri en kısa sürede telefonunuzun içinde hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan gerçekleştiriyoruz bu arada. Onarımı 6 Pro serisinin videomuzda ekran değişimi yapıyoruz. Belirtmiş olduğumuz gibi kanalımıza abone olan bütün müşterilerimize özel indirimler, özel kampanyalar sunuyoruz. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olup videoyu beğenip paylaşmanız arkadaşlar. Sessiz bir şekilde videomuz devam edecektir tabii ki. Evet. Devam ediyor arkadaşlar videomuz. Sessiz bir şekilde belirtmiş olduğumuz gibi devam edeceğiz. Türkiye'nin en uygun firmasıyız arkadaşlar. Kargoyla ürünlerinizi çok kolay bir şekilde bize gönderebilirsiniz. Tek yapmanız gereken sol tarafta WhatsApp hattımıza mesaj atmanız. Buradan detaylı bir şekilde bilgilerimiz size gelecektir. Ürünlerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız belirtmiş olduğumuz gibi aynı şekilde indirimlerimiz olacak. Sizlere iyi seyirler diyorum şimdilik. Hoşça kalın arkadaşlar.